Appíngém kumrígsudung Ragini Doley YouTube channel sopé séko sé kanupé garun appíng like, comment, share, subscribe bilang. Norohingho, anné kokki aru namsing ajjoko, piyaj ajjoko bhaji pela ngolu chutney bonai dak, sé chutney dé dodung. Dokal karung kapé dopodak boson aru khichdi ém modak aru sé norohingho chutney dém bonai dung, kapé chutney dém bonai dang appíng ngolu hendok. Namsiré milik takbo, odokké aiyopé dulusudung, aiyopé dulusugela, kangkanopé numogela, joyinggela, mixit biyé, kala dulang. Chutneyr logote odokké lal samhing keita ngolu supak tíra supé émna. Supak mixi do bidak. Finally supak mixi dokké aila saglen tungai, émpigela aipé mixi dok, aipé mane mihi tomang émna, getgetiya tomang émna, ako mane supak asi ajjoko pílíkyé, aru pílíkgela kangkanopé okkai takung supak. Asi pílíknam dém léngkan toma. Enekua tasty dak luyoi bongka, mutpé mane jammanola domanola dungkan dakpa gédémpé mane chutney sidak. Oh my God. Finally, khichdi sin supak aika bong, aru joi takbong, joyinggel supak sakdu bong, appíngé doyémna. Khichdi sém kadak bon, enekua mane dokan dak bon, khichdi sém aipé dopodak mane. Sé kadak bon, dagge dagge ola dola dung, dopodak dopodak émgela. ক'ত ইমান কমজোৰ?